Me lähme Soomemaale. Asju meelde. Nii, tublid poisid. Omar, võtame kokku. Tiim. Veel sisse, elu veel sisse. Teeme veel korra läbi selle, see on hästi vajal. Nii. Ja, kus ka tuleb? Jaa, kiiresti. Kes seal on mängib? Ei jäga! Kes seal on võidu? Ei jäga! 1, 2, 3! Ei jäga! Vaprus! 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 Sisse. Okei. Okay. Vahetus siia. Rabagas,
See oligi kõige kihvtimane ja rütm ei kadunud ära. Põhiline oli see, et natukene vanemad mängisid selle rütmi sisse ja teine kuulitajaks sisse ei kaotanud, rütm ei kadunud ära. See oli kõige tähtsam. Te olite kõik väga tugi, toetasid ilusti. Kõige tähtsam on see, kui peale värava löömist või õnnestunud asju lööme patsi. Kogu aeg tunnustame kaaslast, kiidame, eks ju. Ja see on kõige tähtsam. Mõningad sellised asjad ikka põrkepalli ei lase. Proovime esimese puute omaks saada, söödud on kõige teravamad. Keskmine mängija ees Robert, tagumine mängija keskel. Kero on siis vaatavad, kuidas ääred lahti lähevad. Et see on hästi, et kuu anda täpselt kus kassale on surve peal, siis sinna palli ei anna. Sellised asjad tulevad kõige aeg. Väga tubli mäng. Marco Mann, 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 Marco Mann,
taimingu väga hea. Väga hea taimingu teed kiirelt, läheb ikkagi nagu paradaist läbi. Hakatakse taktikuselt mängima, läbi nõksu või milline. Pikkiselt ja tuleb löök kehasse, otse kehasse. Proovite kohtu lüüa, aga põrkas tagasi nii väga hea. Taavi on kaitsis tugev ja ütleme nii, et peale tagama paradaist positsioonile. Mitte kunagi ei ole mänginud tundub. Hopsi! Ja tõttes, kas see oli viga või? Ei, tundub, et valged jõuavad ilusesti tagasi, pall jääb mängu, läheb läbi värava vahi, värava vaatab seal palli ilusesti kätte ja nüüd läheb sööt uuesti, tundub, et vasakule äärele. Ja nüüd on aega veel. Oi! Ja kes on siin olukord? Kas kollased lõuvad sealt värava? Kolmada? Ei! Nad ei saa! Olukord on väga viimeline. Nii, kollased lõuvad veel rünnakusse. Milline kaitse! Milline kaitse! Kaheline kaitse tuli ja võttis proteiinsi. Ja viimased 10 sekundit on mängus. Meie kallitele võimalus või viimistada. 10 sekundit. 9, loobi kaasa! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Aitäh kõigile treeneritele! Aitäh teile sõbrad! Ilusat turniiri! Ilusat turniiri jätku teile! Ma nii... Ja teimaas!
minu südames sa elad, enas päikse kooses kohad. Minu südames sa elad, suure armastuse kohad. Minu südames sa elad, seda keerad kaisa, sest mu südamesse sisse oled kirjutatud saan. Finaalis ja nüüd teie ees Sillamäelt.